Kapitel 19. Schlieslich tus. Daut wia medden zemorjes, aus ekj schlieslich von däm Plane rauf steech en Zürich. Miene Taunte Lotte wia doa, un see wia toop met eenen Swiss Rejierungsmaun. No een poa Froagen, dan durf ekj met miene Taunte toop veloten. De näakjste poa Wäakj jinkj verbie, soo aus wan ekj opp de Wolkjen wia. Ekj jinkj en de Swiss Boajen, besach mie de groote opne Plaken, un ekj funk, daut ekj wudd leewa gonen bie McDonald's äten, aus daut Äten, waut mie väajesat wort. Ekj wia erstaunt, woo sikj daut feeld, mol wada em Stua nenn gonen to kjennen, un dan en daut näakjste. Ekj vetald met miene Sestren äwa de Phone, un ekj fua trigj no de Airport, wua ekj miene Mame un miene Pape trafen deed, waut von de States wieren hia hanjekomen. Ekj kjrieech Phone Calls, Fax un E-Mails von aul rom de Welt. Miene Mame vetald mie, daut doa wia met see jetalt, aus wan doa kunnen bie eene Million Menschen jewast sennen, waut doa fa mie bäden deeden, doamet ekj sull loosjeloten woaren. Ekj wia jedeemootijcht un erstaunt von aul de Leew, waut mie jewäsen worden wia von aundre Christen, un ekj wudd jejleicht han, en jieda eenzeln to danken doafäa. En dee Tiet, wua ekj en Switzerland wia, reisd ekj uk noch no France. Doa fua ekj no eene Städ, wua mie wort toojerot, wua doa wort jeholpen fa de Menschen, waut doa hauden schwoare Dinja beläft. Miene Sesta Liz muak mie, daut ekj doa han deed, un ekj wia dankboa lota, daut ekj haud. Doa wieren Dinja, wua dee mie halpen deeden met derch to counseln, Dinja, waut ekj beläft haud em Jefenkjnis, eent wia von, daut ekj haud proowt mien Läwen to nämen. Un langsom, oba gaunz vesecha, kjeem ekj äwa daut äwa, daut ekj nich mea soo Angst haud äwa daut, waut ekj haud proowt to doonen. Ekj veleet doa väl stoakja en mie selfst, daut Gott wudd mie aul derchdroagen fa waut emma daut näakjste wudd komen. Een poa Doag lota, Glenn un siene Mame kjeemen uk no Switzerland von Afrika. Daut wia oba fein, dee wada to seenen un to vetalen äwa waut wie em Jefenkjnis aules hauden beläft. En dise Tiet, waut ekj en Switzerland wia, trof ekj mie met eenen Rejierungsmaun von de United Nations. Hee haud jeholpen, daut ekj wort loosjeloten. Hee vetald mie, daut dit aula haud nich kunt to eene bätre Tiet passieren. De United Nations haud krakjt nu eene 6 Wäakj Konferenz, wua doa äwa de Menschen äare Rajchts vetalt wort, un hee haud kunt fein oppdrekjen, daut de Iranians sullen mie loosloten. Daut wia soo wichtich jeworden, daut eena von dee wia tweemol trigj no Iran jefoaren un haud proowt, soo sea aus hee haud kunt, mie seenen loos to kjrieen. Soo aus uk hee hauden hundade aundre de Iranian Rejierungsmana jeschräwen, daut dee sullen mie fuaz loosloten. Wada wia ekj erstaunt, woo Gott daut aula haud toopjebrocht. Bloos hee kunn soone Frieheit aus dit brinjen. Een jerajchta Gott, aules toopjepaust, un schlieslich wia ekj wada trigj en de States, dän 8. April 1997. Ekj kaun daut nich erkjläaren, woo sikj daut späad, trigj bat Amerika to komen. Aule Frieheiten, waut ekj haud, wieren wada miene. Eefach bloos Frieheiten. Ekj kunn doa gonen, wua ekj wull. Ekj kunn met de Famielje vetalen un Frind. Ekj durf nich äwa Angst han, daut mie wudd jekwält woaren un utjefroacht. Aus ekj ieescht tus wia, wort ekj en, waut doa aules wia jeschauft worden en dee Tiet, waut ekj wia benn jewast. De Swiss un amerikaunische Rejierunk haud jieda Dach jeschauft, mie seenen loos to kjrieen. Dree von de Kongressmana un een Senator hauden von fuaz aun jeschauft. Un ekj haud de Mäajlichkjeit, an perseenlich to danken. Daut mie wort loosjeloten, wort een von de huage Offiziellen en Iran bestemt, veleicht soogoa von däm Präsident selfst. 3 Wäakj lota, nodäm ekj von ut Jefenkjnis buten wia, wort noch een Amerikauna loosjeloten von ut Jefenkjnis, waut ekj nich mol jewist haud, daut dee doa benn wia. Hee wia doa 4,5 Joa jewast. Daut eensje, waut hee jedonen haud, wia, hee wia een Amerikauna. Noch een aundret Dinkj, waut no 3 Wäakj passieren deed, nodäm ekj wia loosjeloten worden: De Iranian Rejierunk wort beschuldicht von de Dietschlenda, daut see hauden daut doatoo jedroagen, daut doa some Menschen wieren dootjemoakt worden en een Restaurant bie Berlin. Wäajen daut jinkj daut doano sea rauf met daut, waut Europa un Iran toop deed. Doa wieren 20 von de europäische Rejierungsmenschen, waut doa worden trigjjeroopt von ut Iran rut. Uk soogoa eenje von Swiss. De Swiss Rejierungsmaun vesechad mie, daut wan ekj wudd sennen noch eemol 3 Wäakj em Jefenkjnis bennen jewast, dan wudden see aule Mäajlichkjeit veloaren han, de Iran to beeinflussen, daut see mie sullen loosloten. Daut wudd et dan jemoakt han, daut ekj wudd fa emma sennen bennen jebläwen. Wäajen daut kjeem soo, daut de Swiss Rejierung wia daut meist nich emstaund, de Iranier daut entodietschen, daut ekj en Swiss wia, wäajen mien Dad von Swiss kjeem. Oba daut wia vom Aunfank aun aul soo jemoakt, daut mien Dad wudd bloos en de Swiss-dietsche Sproak räden, wan hee wudd de Rejierunk fonen. Soo, en de iranische Menschen wia daut dan soo, daut ekj automatic Swiss wia, wäajen daut see daut dan hauden. Wan de Pa en Swiss wia, dan wia ekj uk. Daut gaunz hunjste, waut passieet wia en dee Tiet, waut ekj em Jefenkjnis wia, daut wia de 26. Februar, wua de Swiss Rejierunk miene Elren jefont haud, daut see sullen 3000 Dolla entolen, toom de Afkoten betolen, wiels mie beschuldicht worden wia, daut ekj en Spion wia un daut ekj leicht kunn fa dän Doot veuadeelt woaren. Bloos 24 Stunden nodäm daut Jelt wia enjetolt worden, funden de Rejierunk von ut Swiss, daut doa wia nu waut jeendat. Soo jinkj daut Jelt nu to brucken, om leewa mie no Hus to schekjen. Ekj sie mie secha, daut dit Gaunze, daut wia een groota jeistlicha Kaumf uk noch, waut doa jefieet worden wia. Bloos 2 Moonat nodäm ekj wia loosjeloten worden, wort doa een niea Iranian President jemoakt, Khatami. Hee wia eena, waut doa een Deel Endanissen en Iran nenbrinjen deed. Ekj jleew soogoa, daut de 9 Wäakj, wua doa soo sea jebät wort fa mie, druach uk noch doatoo, von wäa doa wort aus President jewält. Mien gaunzet Läwen ha ekj Gott siene Stemm foaken jehieet. Oba doa wieren twee Tieden, wua ekj siene Stemm besondasch kloa hieed, met soo aus wan dee lud wia. Beid Mol wia daut, wan daut jinkj om miene Tookunft. Daut ieeschte Mol, wan ekj am hieed, daut wia, aus hee säd, daut ekj sull en Aschgabat gonen schaufen. Daut tweede Mol wia em Dezamba 1990, aus de Numma 33 kloa en mien Vestaunt, en mien Hoat nenkjeem. Ekj wist, daut doa wudd waut Besondret passieren, wan ekj 33 wia. Aus ekj en Zell 58 bennen wia, dan brocht Gott dise Numma trigj en mien Denkjen. Mie wia kloa, daut doa wudd waut Schwoaret passieren. Krakjt aun mien Jeburtsdach, aus ekj 33 jeworden wia, aun de 96, krakjt ver däm ekj no Iran kjeem, dan haud ekj een deepet Jefeel, daut en de näakjste 12 Moonat wudd de Fient mie sieekjen doot to moaken. Ekj docht, hee wudd mie veleicht em Foatich Aunfaul nenbrinjen, oba aus ekj ieescht en Evin Jefenkjnis bennen wia, dan wist ekj, daut daut wudd hia soo passieren. Dän gaunzen Tiet, waut ekj em Jefenkjnis wia, haud ekj een deepet Jefeel, daut Gott mien Läwen hoolen deed un daut hee wudd doano seenen, wanea un woo ekj hia wudd rutjebrocht woaren. Von dan, waut ekj ut däm Jefenkjnis rutkjeem, ha ekj aunjefongen met de Mission to schaufen, waut doa heet Jugend met eene Mission en Sied-Colorado. De junge Menschen to unjarechten, woo see Gott sien Wuat kjennen rutbrinjen, dän Opdrach, waut Gott an jejäft haft. Glenn befried sikj met eene dietschlaundsche Mejal, krakjt een Joa lota, aus hee wia von Turkmenistan en Iran nenjereist. Nu han see een kjliena Jung un see schaufen en Zentralasien. Joseph Morris, de afrikaunscha Amerikauna, waut ekj em Jefenkjnis bejäajnen deed, hee es uk aul buten. Ekj laus von am en de Denver Post un ekj proowd am lota noch to finjen. Hee wort 9 Moonat lota loosjeloten aus ekj, oba ekj ha am kjeenmol jefungen. Wan ekj nu en de Tookunft nenkjikjen doo, dan wudd ekj een Dach jleichen en Asien to schaufen. Ekj hop, een Dach kaun ekj noch mol wada trigjreisen, uk no Iran. Ekj saj daut nich, om mie doano groot to doonen, oba ut ne deepe Leew fa de Iranian Menschen un een Velangen, uk an de Leew von Gott to vetalen. Ekj hab väle aundre Iranian Menschen bejäajent derch de Welt, krakjt soone aus ekj en Frankfurt bejäajnen deed, soone, waut sikj entschuldjen deeden fa daut, waut äare Rejierunk to mie jedonen hauden. Aus ekj noch em Jefenkjnis bennen wia, dan feeld ekj daut, woo Gott daut opp mien Hoat nopp drekjen deed, daut aune 99 wudd de Jeschicht jeschräwen woaren von miene Jefangenschoft. Aus ekj buten wia, dieed daut oba noch een Stootje, un väle Menschen deeden mie Moot toospräakjen, daut ekj sull de Jeschicht schriewen. Em Februar aune 99, mau eemol jrod soo, wort mie aunjeroopt von de Jugend met ne Mission, waut de Bieekja rutjäwen deit, un fruagen mie, aus ekj wudd wellen miene Jeschicht oppschriewen. Ekj wist daut, daut nu wia de Tiet, om dit auntofangen. Ekj hab proowt sea op to sennen met miene Jefeela un waut ekj aules beläwen deed em Jefenkjnis, wiels ekj sie aumols bloos dan. Oba ekj deen een grootoatja Gott, un hee es gaunz tru aulewäajen to soone jeweenelje Menschen aus ekj. Un wan wie am foljen doonen, dan kaun hee groote Dinja doonen en ons Läwen. Matäus 14, Varsch 22 bat 29, vetalt de Jeschicht von woo Petrus opp em Wota gonen deed. Jesus jinkj opp een sea stormischet Mäa, un aus Petrus am sach, dan wull hee uk. Un Jesus säd: "Komm." Petrus steech rut un jinkj opp em Wota no Jesus. Woo daut rom am wia, daut wia Petrus endoont. Aules waut doa wia, daut Jesus jesajcht haud, hee sull komen. Un soo onkluak aus ekj daut uk hieed, uk endoont waut de aundre Jinja dochten. Aules waut Petrus kunn doonen, wia jehorchen. Un hee deed. Un hee sach Gott siene Harlichkjeit un kunn een Dinkj doonen, waut doa aundasch gaunz onmäajlich wudd sennen. Aus ekj docht aun dit Buak schriewen, dan wia mien eensjet Velangen en mien Hoat, die Moot to moaken, uk ut diene makelje Städ rut to komen, no Jesus to gonen un Dinja to doonen, waut aundasch gaunz onmäajlich wudden sennen. Wan Jesus mie ut een Jefenkjnis rutbrinjen kaun, waut doa soo hunjsch es aus daut äwen Jefenkjnis, dan kaun hee uk die looshalpen von waut emma fa eene Situation du bennen best. Uk soogoa, wan hee mie kjeenmol wudd han ut daut Jefenkjnis rutjebrocht, wudd Gott daut dan noch wieet sennen, ons Läwen am gaunz to jäwen. Bat vondoag sent doa noch Billionen Menschen, waut doa noch niemols von Jesus jehieet han. Tiende Dusende en Darpa, wua doa noch never wäa es hanjegonen. Un wan du noch kjeenmol hast Jesus jetroffen, dan wudd ekj die jleichen entoloden. En Johanes 3, Varsch 16 sajcht daut, daut Gott haft de Welt soo sea jejleicht, daut hee sienen eensjen Sän jeef, doamet kjeena saul veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Jleew dit un folj Jesus vondoag no. Hee well diene Sinden vejäwen. Hee well die Hopninj jäwen, Fräd un eene Uasoak toom Läwen. Fa dee von ons, waut wie oba aun Jesus jleewen doonen, sajcht Hebräa 12, Varsch 1 un 2: Doawäajen, wiels wie soo väl Zeijen rom ons han von aundre, waut doa fa Jesus jerant han, lot ons uk nich oppjäwen un ran disen Kaumf gaunz bat aum Enj, un onse Uagen opp Jesus dreien, dee waut ons Gloowen haft aunjefongen un uk woat toom Enj brinjen. Soo doawäajen woa wie onse Uagen opp Jesus dreien. Un aules waut wie denkjen, ooda sajen, ooda doonen, saul fa am sennen. Woa wie wieda bäden fa de Moslem-Welt. Un schlieslich woa wie rutgonen un aundre von Jesus vetalen.